Kaito. Này đi nóc mà limun tam sinh khamo xin ta khóc pros nó sobol sing phai sing ni giờ mà này art develop nem sing go này đi nó có cũng phăng krik ha này đi không phăng krik này đi 뭐는 로긴 바이크도 바이크 우자간 다이 돌면 바이크 아잉 뭐라 하고 땡기로 대박 뎁자 땡기로 감냐 이겁니다 뭐란 채서도 này đi xin này sobol sing ni xin takok khorok sa IPF ti khai nai ni ti pramo tharok tam ke nok sobai bai khai nai di kun phan ke kha abo mo ganti này đi nok này đi kun phan kri kha này đi trên tay ta khúc khóc sang này nó bỏ hai nào hai sợ bay rắc ha này đi biết bữa sau mà tông nhà nó có kêu mà tông nhà mà say khe này đi fan rock Godrej rock kun phan kri kha này tông đi nó rock mau hai ke klaiman le belai saya gangge nin bung sagar de sekan wadi kai probat de probat na hezamara develop ni bising ni na subol sing iko kamuksa acha mok 10 tarik hor ni gotona na sabo bo party ni khlai kanang saidaman moto sorasiri saiman mo to ti promotan ni ado rom rom khlai bo khokpro nang nok bising de na phataro de tong singapur nok bising goya যদি নক বিসং তো গাইসং बोथारि क्लांजाबो जत्त फेमिलि जों खारिमा थांगा बुङो जों खारमान जों हबंसे आइथांजो जों कुनजाफन माबा थुलिया खरक बोसोर रक फाइगा बखक दानि साइदमान ना आबो बखंनाय र प्राय आबो जों सिनुना मालिक आबो प्राय 100 रकम लाइथामबाय केना आबो हाय के नक नि ताम माने सबाय जाका ताम खलाय जाका कि जिवानि सुरगेस आरो गोबां मालिक दंखोब्लु गाइसिन एनटीबी र यागो तोंगानी Godrej आनारो खादो इब्रेन आदि तीन रो एगो बेर रो बेगा दाबे तांचिगो थांबायके दगारो नासो रातनोसे दाबे तांतलां थागा गैते आनी आंगासो खसोखाय आजिवै प्राइवेट फोरों गांसे दंनो आबो हायके खसो रां आजि दोनमारो प्रायानि 70000 रां हाय आबो मास मालांलै आं खक्साबां abono nang tabok sorkarni thani tam naiba je bokhok nai tibramo tharong nang tam sanam so ang tibramo tharong sanam sungo o je khlaine rongno mane torondo khai sorkari byabostha ni onujai a dabi rongno dinani dabi ke dai sorkar no sanam sunga je aba heke khaja tomani abo jate sorkar bini karak saja barno nani tuk jara khailai rongno da hambai nong ne abo je god na khaijang mo bod din ni 10 tarik na sabo khai pai sai dama sabo khai ga bole sai mani ya mane ko bu phai man khana king ke na sung khai thang la kya acha adisi bo party rok khlai sai dama asakal tibramo tharino tibramo thani borong khai kana sung ke to da boro khayu an bu saki member selected member ta genor ni nok ni manai khani rok tam khlai jaka bo jotono subai si jaka khado sugesro alnaro getai Godrej getai alna gete bait bu ani asu damni mane kosto ke aji khaijamani ani busai ব্যবসা খাইমানি rang 60000 700 bumalia kosto ke aji chai tonglayu o jagari to te tam rang rokhe bosuk langjaka rang 60000 700 60000 ব্যবসা খাই rang khati tonmanta ব্যবসা খাইubo dangke tabok norok tam sanam musung
sini tibra haste ni joto sini tibra sarong mane norok tamo na yabo tabuk norok tamo musung जों नायो टाउन गोजां थांनानै मोसंगौ गाय जों तो तिब्रा साजत थानजागाय थांनानै नांगौ टाउन गोजां अब हाइकिं गाय चालाया जैसे पार्टी फन खलायदों अब हाइरक नायो दा जाते कोनो जागाराव ते आम हाइरक कोनो पार्टी मुंता पार्टी थुं अब हाइरक नायो दा ते कैसा कक गोजां मोसंगौ ओ जे जारा सिनि नखुंनि खटिपरन द दाबो मारे माया बु साइमिया वो पार्टी रखा है कौन से है हाँ वो पार्टी रखा है वो खाइमानि तिब्रा माथानो खायो दामखान साइमानि तिब्रा माथानि दल खायनाय Sini tawarok to khaya. কোনো দুসমান বুয়া বুনি তেল ব্যবসা খাইমানি পাই 10,000 মতন নাহার মানি Palibo ko bien ha. পালিব পালিতলাং খা Pali. naidi o sini takuk khorok sani bike Okno. sabai jang mani sini takuk sini okra takuk cross no bina bike rok kari kha naidi joto henok ko kolong bai kha Ati khai beno de ati khai den de nang. yang beri nang kono sana de musung Sana mo so. do sadi tam sana musung tam tam khalai ja kha nang din tam tam nostong kha tam tam sabai ka borok sadi Ani de. Ala almalik khungai. Singkai Ngo rok sabai jai ba chata. Bai dok sabai jai ba cha. Anya rok sabai jai ba cha hu. Sutke so bo khok ba cha. Jangan bai dok ta. Ni ta ka cha cha ling ta nga ngo ko bai tlang thang ka. Te mo ke tlang nga mo. Rang bo ni bo no. Ka nya ni rang kha ma ni le sa pa mi ba le. Te an in so sa jang bo ka bai tu ja. Abo ma le so le sa. An in so des kai. 언저리 사자 아마 뭐 말이야 나니 랑상은 많이 또 니마 뭐 말이야 사부랑 타면 뭐 누구 그러면 아니 오늘 살차자라 해랑 뭐 가리니까 아니 아버 뭐 다리 부셔서 어뭐 땅 타면 그렇게 하고는 타노 사랑이랑 사례 알아 sab khalai 만약 뒤보다 못하니 모르겠다 그래서 저건 때 너로 바이 먹고 말없이 누구랑 야구 세자라게 안 버사는 것도 너는 보는 것도 하게 감게 제가 코나 거다 통이 안되게 설득설득 안 따다 뭐 사야 안 dormos 카이도 자와 꾸는 뭐 했다다 뭐 사는 거래 이게 통통 하면 생 보는 거 가만 호 아이야 안되게만 가만 허봉아 계속 안 버사는 거 통통 당신 신상을 안 보셔도 랑 보셔 그래 싸나 그 보쌈 그래 어디빠 게임 넣어야 뭐 가지고 거니 뭐라 아니 동이라고 বদিন খাইতে শনিবার দিন শনিবার না 10 তারিখ শনিবার horo হর কোন মাইব মাসা নাঙি হাই থাকা হাই হবো 카리야 이게 더 못하는 뭐 다리 거라 그만 염는 signo 마스 반치 반이글라 가뭐 무슨 비만 페이타라게 뭐라고 지금 달라 차가 걸라이라야는 까걸라야는 뭐달라야는 아는 거기도 서브레스 들어가라시고 힘한 말이야 맞추가 네가 안 맞추가 어디가 가는 다보 뭐 하지 하려면 해야 되는 아니야 naidi surkes ro kobang manai tongmani phano kari ka pura khali thangka nuruk naidi yang seraini bini busukni porimaro khata rok boi rok kun phano krai ka joto sabai bai ka khitar bai ka rangsa botlang khan khnao rangsa ni mani rokta
abo kibra mo kan boro mo khayo chong nu ya boro ne boro chong birui khar ka thare chong jaga khalsa chong boro ma boro ro pa boro dia ni phai kibra mo kan boro ro khai dai tam tong mani tam boro no to mani to mani to mani si boro gari ro boro ke talang thamai ka ko je kun mani phan nu khali ha so boro khoi so no to ko na na gari tham mong sa boro mani che ne koi tarik ni abo koi tarik ko khlai jaka 10 tarik ko horona koi ta rom time ong na time ga ke to boro alam to je ni ka ji boro ni ro ko khai ja ko je boro lebar khana baya kan kha sang sung ka to no kre sung 9 tarik ko no sung khar ka sung muti nga ni ni je tar pore ke boro nu ko lebar khana ka 10 tarik pore ke di boro di boni tai boni sino dukane se ka khai thanga ko khaimon pore ke boro thanga ko mane ro talang lai thangmon pore ke tai cha u ta mo ong lai u hinoi te sa ut na nge te sa phai pa ko tin nu ti dugan no sai ba da su khai ka bu am ti khem amang no last digi khai last of no petu tule boro sino phiri sorong kar u je to shop se be dia besek rong ni manai tong na dokan bisingo sino 3-4 lakh ni mane tongo jaga kon kari khana tu kan kari ka mo so do nai di dogano ini sajak nai ro joto tomani nangjang nai ro glai suro mon dokan joto kuplung tabo kon phan kari khaja gawo nai di dokan pura khali jak borok joto parte borok gari wati sei tlang bai kha nai di kon phan kari khaja ga sip rok mini dogani sajak nai rok juta rok tongmani 부사장님 랑짱 짜리 꽃이 찾아 미시롱이 띠리 찾아 랑짱이 우와코 내가 찾아랑 그렇게 cái arang ni rang sim no tlang te kuno nin nok ro kuno borok surmar khoti kuno rok bu phaiya da te kuno khai chakli da 부파야 대바 너랑 너게 대바 너랑 부파야 kuno 그리 잡래 너랑 능 좀 하나 블레 kuno khai khana ખાતીનતા તુકી 너랑 tin kiramchi ak khaine rok sabong na ka ki 아몰라 앙신이야 바바 앙신이야 bo 바바 pati ni borok na 파티 바 라자 파티 딱 노 raja pati 라자 파티 딱 cái raja ba borok no ti prasa thansa khainan bagi se borok no ko bong ko ba obo khai rok khai ka bon 바바 앙사이메야 앙사이메야 탄사데 가야나 정리 못 하나 앙키데 쿠브로 가 서데데 쿠브로 앙사이메야 바바 cái nang je borok a je no ko phai gosna khai pro kai nang no ko da 너고야 no ko ya 앙으로 카레샤 부샤노 롬플락서 드르륵 리토 강 랭가 나이토 mane nang no ko to no no bu khamna 부야 또 acha ngani nok ni mane bebak mutlang ja rang sa ki chak rok rang tlangka 그러니까 ruwa sini tlangka 마른 사르클랑 마캬 아니 고리아 트이 마타 힌타만 폰도 사르클랑 마캬 뭐로 tlangka cái nang tabu tam nai ka ki ang tangka an nok kuri hu kuri borong nok na mi to ani khat kuri date pot kuri boga bus na mi baiko ang tam nai na sate sana bu kuri ga borong sana bo mari na ano anda je adino je ungmani gotna tam tam no no khai ka ba ni no ko tam khai ka lut pa tam khai ka borok ka ja uti pramothan borok phai Oke, ni bara mau thaba igo pai kita kale ka ang manuk ya banu yang sai tong bole bong no kai ang bakir memang ang khar ma thang ka khat khong tam se bai ka ani igo bas ko nei ro kenchen bu bai ka igo joto no tlang ka aron botlang bai ka khat khong nei kai kai bini bosa jeng ni 25,000 mala bosa bihirong ni 30,000 rang sai thaja apro joton tlang pa ka usang se bondon namani usang bondon ke bebang tlang tham ka tabu kun phan kari khata kere na ro bonung na bela kere igo utam kere từng yang matro ji phimi tong tong chu thuya tong asin na ani ji buslan ji ba hamjong ji busuk ko ni ji asin tong chu tong oro no ko tong khai chung thibe ke mo no ro ti sa ba ji ta a
norok to no nugui tongkhana iko chino bo subil sing kami chini takuk soponi nok mo hingkai bini buma kaki thumani nok nainai di orok kuno mungsapono krikha bini thumani lamthai sadol chatai suki jotono bokhok paijak iko rijai rok jotono cherok bokhok jak norok nugui tongna kono hanadi suki rok jotono bokhok jak obo hai wasipano obo hai gothona nugyakho norok tebo yango nugui manana norok nai tongni mo hingkai mamu songchamani bongni chathai nok ganti nahanadi obrok jotono bangasura nahanadi tui khokmani balteng hayakeba maisamani piang rok tui nimani gola rok jotono borok sabai group langthamakya kono hanadi kuno mungsapono krikha bongni obosamani nok kuno khana krikha norok choya oi nai tongi yango tabo sini takuk soponi nok ikoro nai nai di mairum 50 kg bosta no borok oro saharui nai kerosin buluk langthangjak norok nugui mano tebo nai tongi norok hiko mosini takuk soponi nok hiko bini bo hai norok nai mangkhana nuk mangkhana nai tongi norok bini bo surkeso bini bondon rang tisamani 70,000 rang tei bihirokni golani totrani sen rangjakni aborok langthangbai jaka tei bwsarokni porikha rinani nei boyrok aborok to sisik paijak iko norok nainai di norok o mangpili no nainai di norok nainai di ko nokrok kuno mungsapan krikha moki tiprasano thansa khainani nei borok bumungsimi khlaio thansani marini kokda motei nok nainai di kuno phan krikha iko jotto bangasura nini alna nini tin jotto kuno mungsa krikhoro norok nainai di kwbangma borok nok malik rok nogo tongkha borok botharjak si paikhamu tamge borok bodi mani phungona naon borok kisa khorok jaina ja bihik besan para thangjak borok lakman nogo sokpayako borok nogo tongkha thei paikhamu nahana di bong kun phan krikha